buriya hari ibanga umwana ushobora gutwara imyaka myinshi atari uko adakeneye ubutabera, ahubwo kubera yuko ari kwanga kwiteranya n'umuntu yizeraga cyane ndetse yubaha. Umva ino nkuru. Uyu ni umugabo umwe ufata ku ngufu umwana abereye se wabo. Bitangira haba hari famiye y'abantu babiri, umugabo n'umugore, noneho bakaza kwigira inama yo gutumaho murumuna wabo uri mu cyaro nyine, ubwo ni murumuna w'umugabo uri mu cyaro kugira ngo aze babane. Ibyo biraba, araza bakabana. Icyo umugabo aba agamije no kugira ngo yigishe amashuri murumuna we, amufashe mu buzima busanzwe, nyine abanza agera ahamugeza, kuko urumva mu rugo hari ubushobozi baba badafite. Ikintu kiza kubaho rero, uyu mugabo aje kwa mukuru we ariga agasoza, akaba umuntu w'umugabo, akabona akazi keza kabisa, nta kindi kibazo aba afite. Ariko ahangaha umwana baza kubyara umwana, ya famiye mu kumubyara iki gihe aba amaze kugira nk'imyaka 12. Rero ahangaha niho inkuru itangirira. Aha rero umwana aba agize imyaka 12, ari aho mu cyumba, bigeze nko mu masaha ya 2:00 nibwo ise baza kumusanga aho aba aryamye, akamukorakora. Umwana akayoberwa ibyo ari byo, ariko nyuma ise wabo akaza kugira gute, akamufata ku ngufu. Umwana biramubabaza cyane, akabwira se wabo ko ari buze kugira gute, kumurega ku babyeyi biwe. Ikibaho nuko acecekesha umwana, akamubwira ngo niwibeshye ukabivuga nzakwica, nice n'ababyeyi bawe. Ubwo umusore wacu mutoya, akakana nyine kakimara kubyumva, kahita kagera gati, kahita gafunga umunwa, kakemeza ko katazabivuga, koko karabiceceka, hagashira imyaka myinshi, kugeza aho uyu mugabo akomeza abikora. Igihe cyaza kugera akaza kujya mu rugo rwe agashaka. Ahangaha rero amaze gushaka, uyu mugabo aragaruka mu rugo, akajya kwa mukuru wiwe, akamubwira ngo nshaka ko umwana azageza kunsura mu biruhuko. Nabwo bikomeza kwa kundi, akazajya agira gute, afata umwana ku ngufu. Ubwo rero ikintu kiza kubaho nuko uyu mwana hari igihe kigera akajya acyura amakariso y'abagore. Ntabwo biba rimwe, biba 4, kuko ni kuntu nyina bimenya. Nyina ajya mu cyumba cy'umwana agiye gukora amasuku, agasanga hariyo imyenda y'abagore, akibaza nyine yahageze gute, bikamuyobera. Nyuma akaza kwicaza umwana, akamubaza ati ibi ni ibiki biri mu cyumba cyawe? Nuko umwana mu kwisobanura birangira avugishije ukuri. Yamara kuvugisha ukuri rero, ahangaha urumva umugabo aba amaze guhita ajya ku karubanda, mbese bahita bamenya inkuru yiwe. Nibwo bagira bate, umuryango we uhita umuripotinga, bakafumufunga. Aha rero niba ufite umwana, gerageza ube inshuti nawe, gerageza ube umwizerwa, kandi ikindi wige kumusoma, imimerere yiwe. Niba hari ukuntu atameze neza, umwicaze umuganirize hakiri kare, ibintu bitaraba ibindi. Yego.